Ia lava oelo mātou tua sisili ese o le tua paia o le tua manu. E le aise tasi tutu sama oelo mātou tua. Mātou whaftai atu mātou wanganga i ati oe ono le ni aso mai lava le tae au. I fe au ma ti ute me whaiva sa whea ngai e le ngata ia upauna o mātou whalitua e paia fo i o le. Wa lo sa moa le tua sa whea ngai ti ute me whaiva e meisi whanau. Ia o ngata maa whaftai lava. I lo lofa tau muli lo wanga le lei wha maoni le tua. O whai o mātou ia meni e fiafi e le ai star vale mātou whaluina. Nā o le leo le fia mai ati o le a mātou whapea. Au ala lava ni ati mātou ai ki mawatu i ati o le ni inga o le whafetai o le whamanu. Wa o e lava e te tau iai o lia fiafi o mātou wala watu. E le aise poto, e le aise vape le atua o le po kalame o le a mātou sauni fo i le atua ma uso auna le atua taltaraina fe au o lo marota ma. Nganga pa ia au mai ate mātou. Sosoan mai lo nganga. Whaalau tele mai, ai mai se iai lau whaunga le atua i Ia o mai mo mai le tua ai le ngate lea lo lato pafonga le tua. Ia iai la whaunga mana le tua aro la upolo malo whamuia fo i uso ia mai. Ne a fiafi tamanga leina i matua te tai. Ia tu maua tu pea i ati oele vi inga. A mataina e oele nei. Mafutanga te maa whaiwina o no lau suafa Yesu. Amen. Amen. Ya, i le tua le tu ma fiaf. La tu leo o uma me te e langile mi inga ma whaatai le tua le tu ma fiaf. Ai, le ia fiafi ia mo i whaatalo whaatu pa ia ma mamalo tato au mata ni ia fiafi. E o mata mai ia mai se lungo tu penga tu whailangi ia whaatalo whaatu i sofo i su te risoro tato li i mo tato whaola. Ia lau whainga ruenga tofi le tua i sunga i whawhengainga mo rato whaitua. Ia whawhengoa i atu ni suafo i suru ni ia whiafi ma lol ngā lue, ma lol tawivi, ma lol tautua i ngā ruenga le tua mo ran whaotanga. Ia hanga le tua i tu maupere whaunga i ruto sunga. Ia wafo le tau suna le puaiola i le la fanga mo le na fanga i le fata faitaulang mo le fata faitaulang ia manu maloina ni nganga e le leo mo le tua mo le fautanga fatalo fantu nei tua asino so tato wa tupu matamali fa tua mtausi mai se malosi le tala tulu ia fatalo fantu sofo i sul le tu la fiafi ma lor nga lue ma lor tawivi ia ma lo fol tapua ia tu moto malawa ia o faiva tama whanau Samoa ti uta motofi ne yaso ia wei o manuia ne yaso nei whanau fo ia onga ia whaftai tatou te ave pea le mua ma le whasangi le tua ia ona lana puinga ma lana leonga ia o mawhai o na tātou au ria manuia ai le nei tō ngā fiafi o al whatalofa le sunga le pule ia mai se foi ia i ona tiute foi ia o a ngei por kalame mātango fie ia lo na whatautainga sunga ia mai ia o whatalofa atu le suafo Yesu ia ma lo le whatautoa ma lo ngā lua ne yaso ma neva yaso ia tiute matofi ia o vala au inga ia le tua ia ua le talaina le fe'au le malo le tua ina ia o tātou ngaru lue pea ia mawhaia le fina ngaru le tua talofa atu fo ina ia mātou mātua sunga le whawhengainga ma le whaitua le sunga teitai ia talofa atu ia te orua le netu la fiafi malo le tapua mai ia o ngaru lue le whanau ia ua tiu te matofu ne yaso ia tatonu le ia fiafi ia o le tusi lo na whāna ia ngangalia Ioane leo tātou iai ia o le malanga i Galileia o le nai whaautuina whapena o le malanga i Galileia ia o le malanga Yesu mono so i Galileia nai tātou te wama iai ia ia
tulaga fo'i pe ona iai na tau atu le mai o Iakopo na aua ia Iosefa ia na inofo a Iesu ina ia ma feloa ia ina ma se tina o sau utuvai o fine Samaria ia lea la a mātou tantana no atu ai whairoa atu ia le anoa ma le autu o le nei polkalame ma le nei tala inga ia o le whaasalalawina o le malo tala le lei o le malo le atua ina ia o tātou ngālu lue ma o na whaktasi ai a o tātou iai le nei lano langi le tō mausola o tātou umalawa tātou au fe au le malo le atua le asau ngā ruenga nai whai o le asau tiute nai whai tono le ngā ruenga le atua o i tātou umalawa o au fe au le malo le atua o lo tātou whaasalalawina le tala le lei o le malo le atua i sesi kinuso ata ngata maiso inisi o atunu i o lo tō mga lue ai i a wale tala ino le malo le tua ia malo whaalo lava whaatalo whatoa le mato waa sunga i atu tuafi ia se woti ia mai se foi le sunga i awa pao yoane ia mato wa valua tu nei tu la fiafi i le suafo Iesu lo tato wali i malo tato whaola ia a mata tu sunga le sunga ia se woti a mata mai tato pokala me nei fiafi ia malo whaalo lava ia tato fai me whaasolo ai le nei fiafi. Amen. Hallelujah. Whaatai mo le ama noa le ua fofona atu ele tai fo ia. Tātou mafutanga nia fiafi tātou ka upu le tātou o iai o le tusia Ioane wha. O le tala le iai lunga I o le malanga I Kalileia. Ia no winga o le malanga Iesu I Kalileia. Ia matauria o le mta upu lea e tolu. Ia mta upu e rua le kako kalamoa I kaimi le o iai Iesu I lunga I kana I Kalileia e sa ni wai le vai wai waina e la winga la e o I foi maka upo e kolu. O koe fo I mai Iesu I la loi. I ukaia. I le fai upu ngā e lua sifuruma le lua ngā mata upo e tolu ngā wa lea kako fai ku I fai kau ku I le uko e sa ungi Iesu e koe mananga I lunga I Kalileia. O ai kakauranga ui aku I Samaria. O Kalileia e o lunga iai a Samaria e ko le vao o Iutaia ma Kalileia. Le ana e ao ma malanga pe ui e kwa Iesu I Samaria e le I anu I lunga mele fia malanga ia I lunga I Kalileia. Nia wao Iukaia I laloi. I le mele ia Yerusalema ia pe o ngale lau mua I Israelu. Le kupunga ma iei kanaka po le o Iesu na ino sa. Ta, ia fai maina o sila fia o whaalongo le au wharesaia o ko kene ia le so o papa kiso inga le Iesu ai le papa kiso inga Iesu ni so amen pa no ko kene so o papa kiso Iesu ai le kiso o papa kiso Ioane ai le papa kiso Iesu kama le au so o Iesu no papa kiso Iesu amen ya ngana piwa o te ore fia ai kana ka Iukaia inga o kene kana ka papa kiso Iesu ia ele papa kiso Iesu ni kana ka le papi po kana ka le mulenga ale au so o Iesu mo papa kiso inga Iesu amen e ale la usa wi lo malanga maybe ole kaya po ale ngalo le malanga wale fa solo marka ko fai kau marka ko ko lunga marka ko karkal mo nga ni fiat ya mau ai le kai mi ngalen ka u Iesu I Samaria ai aula e fianu la ilunga I Kalileia ai au mau fa mai yo e au mau ia ku I Samaria no winga ele ma fuanga e la ka ko fa solo ku e ka ko mau ai le ma fuanga ngale nga fia u ia ku Iesu I Samaria wa ana fa pele fia u Iesu I Samaria e fa na sa o malanga I Kalileia ai haleluya e fo no maka ua nele kai mi ya ka ko o ai ni ke o ka ko fio o ke le fa fo ya le ya no sa ba le a ya no sa ba le ya ka fa fo ngai ka wa ngai ya fe ya ka longo ya ma ka ma ya fe ya ka no sa ba dia ko mo lo ai ma lo ai ma poco ya fa so lo wa oi lo sa ma dia ngai ka ma e fu ai ka ko kala le wa o malanga Iesu e amo nga ilunga I Kalileia ia ale fai mai e ao nga ui e ku I Samaria
mai na o ko ngai Samaria ia makaule le vai punga ya ko le fa kala na kuso ya sa avena ya popo ya Yosef na kali ya o ila nga ka mo ko ele malanga Yesu ia a o ye fa finge Samaria se kai mi po le pula o le omo le ka mai e kuspa ia e fa punga yo ia o ka mo Yesu lunga le vai punga a maybe o le se pula yo o le waki nga fa yu kai o le omo o le waki fa ka ko o se fururua ngai le uki ama ka ulia ka mo a fa sanga le waki e piko lunga le omo le waki fa yu kai ya ko le laro fururua ya li liula ya ka ko kenye piko lunga se fururua piko laro le omo ya le ka mai e kuspa ie fa yu pule no sulua ka ko wa yo fa yu pule yo en ka mu Yesu ngai vai punga le kula yo me lo winga la o se fururua le u ma wa fia ka ma fa Yesu o fia imu la ngalenga uso ku I ka ya por mala e o bebela de la wa fe lo la I vai punga le ya ko po le fa mtala vai kuspa ya sa wa lo la fa finge sa ba ya le pi ma fu ka ko le ka ko mata u po ni fia ai lua va ai ma le I mai le fai upu mo e kau le fai upu e fase furu ma le lua o le kala akoa ai finge makangaka Samaria ai fase furu ma korua nga I lalo I o kai minga le uko e malanga lo Yesu lunga I Galilea ba Kapanao e le simele na kako mo fai kako fa solo ku e le fa marolo e le kali o le tamalo ia fa mele o sau fa finge e fa ko Yesu fungai au mai singa vai se yo wingwa aleluia ava me kale fa fingi ele fe avea ia me Samaria ma yukai aleluia ava mai Yesu ana e lo le o lo fa yaku yake o aleluia fa mua e ole mai mua batu e a mua baku ya o ele vai punga aleluia le vai o le ola amen ale me maka o kiere I la o faitau o Yesu o le kupo le malo kusa le kala ngoa fa le nganga ku Yesu ale sa ku fa finge le kala ngoa mai fa le tino ale me mong ya le fia ka ma fa Yesu se ba ale o li liwe Yesu fa le nganga lan kala ngoa fa finge e va ku Yesu a mai singa vai se yo bin la ngala wa ku so e fa ka mo se ma ko ya ai ale me me kala finge ele te ave ia me Samaria ma yutai e va kuro Yesu ia ana e lo le o lo fa ya ku ya ki fa mo e o le mai de meo ke va ku ya ki oi e va kuro Yesu o se fia ingo ringe vai e ko e fia ingo fo a o le vai ke va ku ya ki oi o le vai yo le punga I la longi e o la vai le o la fa va aleluia ia le ya me ma ga ya la nga ya nga fa me fa fini ele ai sa me o ko ele vai io fece ka nga sa o ko ia fa me ele se me o ko ela ka nga sa ma me se me o ko ya ka me se me sa o ko vai o I le do e se al me le sa o pe ka ko ka la ka la vale nga fa lo ye Yesu ko fa me ya me le ama ya la nga vai se yo bingo aba Yesu anu mo e ama ia la ka nge lima la ye okay lo fini fa ya ko Yesu alu mua e mai au kange hima la ye o ka malo fo ina ki mo fo ke mi ele so ko o ina la ko a ke ye lo fo fingi e pasi aku ye ke wo ke ko ngai ma ngai ko so me lo ko ma ka basta ya ma ye le kala mo ko ka aleluia ya ma ye o le venga ka ue sunga wa fio me ya o anga o ya si la fia le sue ya nga le fio o ya langa ona wa le wa ngo fo pongsa ona wa me fi le fai e sau pe o le vai le fai ma ko fiki e sau o le ngale o I le fai le po yuli le wa ke finga le wa ku I wa ke ia lo o lo fai lo ko Yesu le mana malama ia manga ia o menga ia ku se esial menga alu nga ui nga ia ile la si la fia le ngo Yesu o nga si la fia esial menga ui mo le nga inga de vai o le menga umale vai o lai lo wal beka ke
ke panga I kua me e ao nga koe e ao anga ui e ao anga ui ku sa o ngale mau wa mai ai I au me au le ole o pe pa me wala nga o Yesu I ole se fa malie le nga lala fingele se fa umale a se fa mana malama le pongi sale I pe ole bela ninga o Yesu le pe la galang fa me Yesu ia a fai a o chef ing le nei vai e ko ing a o le vai do ke ko ke e le nga ka ngai I punga e o le fa u sa o le me la le a wa ke le fingen me le va ku le wa ka ku le fi alu e wala au ia o kaki o nganga ke I lo fini fa mai o pe o fa mena kala fa me le she ele inga me le she kwangi mai e lima me ngai e ki oi a le kasi foi la le nga le ke lo e ke ni le sa me o ngana ngai no lo kwai mau ki no a fini o la me kala fini o le fa me sa mi si o wianga ke fa I loa mai uma mea lilo o mea e usa o le ka ua kulo wa makan ka wali yani mai ai a pero fini li ai na o le pero feka le e alo wa kusa nga alo wa ka wa inga finge mai Yesu fa mai Yesu no wa fa mai ka o nga kongwa le ve ki o nga kongwa le ve ki o le mea mani kuare ke ato fine au waka muke la ko fine malu so wa makwa makala ngo kanga ore wa mana malamba no fine be ye ku kupu yai wala makang sa uro wa sa uro ko va pela wa le ka makala I o ile ai wo no wa na fa do ia pois e fa pongan ka ku vai el pe le usho ya na o nga ya o ke le am ka pe ya o ka mo inga le o finge mai Yesu ya pe ya na ma ni ko I ni ya fi sa lo nga iso mo fe au ni ya fi le tal sa to ngol ni tala I je o le va na fa lo ai e manino fo I la fa tau e te fa lo so fo I le fa nga luenga o tala tu le ni fe au ale nei a fe au o se fe au e momoli o tātou loto. Tātou te loa I e te tau ona, tātou oma whao ngau, tātou o langa mole tō mono whine ngau. O ai fo le alo fa whine ngā alu sa ele, ele I alu ma se mea utu ele vai, a vai lana tala nena whai a Yesu. Ali I ele se mea utu o fo ele vai, e maua lana lo le vai ele, ai mai ai na vai se o winu ai se molo le to sau so ai fo I nei le fali ai vai se mata o fi o le ata o le tangata ta pena masa ni le lei o le ata fo o le tangata alu ta tu le alu e fo ta la ile fina ngalo le tu e tawana ye se me alu mau o le pelu ale tu e ta ona tami uma a fai la te sauni te alu ta la e ta un tato o me pelu le tu tato te o tato te ta la e ai le tala le lei o le malo le tu ai vai tala no nga ia Yesu ma fine San Maria e tele ana le tali tonu le fa fine tala no nga ia fai a fai atu ia Yesu a fa mai a fa fine ia fa mai o le nei vai na o le vai o Jacopo e una fai Jacopo mato te mai mato te feinu ai a to malato manu a fa mai Yesu ana e tali tonu mai ante wa mai le fai pusuma tolu o tali atu Yesu o fa pe atu ia te ia o le inu le nei vai e to fia inu ia o se inu le vai o te avatu ia te ia e le to fia inu ia e fa avau o le vai o te avatu ia te ia e avea I to tonu ia te ia o le vai puna I lunga I le ola e fa avau reiska o le vai ola e puna I lunga I le ola e fa avau a fai la tatou te loa o le
ole tala inga le Yesu ma ole feilo inga fu le Yesu ma le tang ma le fini sa Maria te hofo se le tali tongo le fini sa Maria ai na utala noa fa ai loa to le fini sa Yesu me la ola le fini sa Maria o ina pe o te to mai le mafo fa o tina o le fini sa Maria le aila o ke riso ale o ke riso ale le o sauma tau mai a te ia vai vai fo o tu me o ma ai alu tau atu le ile tu wa o tau atu le wa o mai pe le o ke riso ele o mai pe le o ke riso ele wa fio mai oiska Mari to loa ne tau mai ia te hau mea malama i o te ola, ia. Leo tau mai te hau le mele te ola, ia. E whape nā fo i lao tātou. O tātou malama, e te tau ona. Tātou ona tātou ola wha maoni no mo le tuamala no silifang, O le ata o le whawhine, O se ata fo i le mo tātou malama, E te tau ona hao mai ai tātou i tūlanga whapene, ia. Ia mai se fo i o le tātou ola au nei le tuamala no whina ngalo, O le tāua se o le ata nei, O le tāua e lui taua i o tātou olanga au nei le tua, Tātou te loa ai le tau a vele ne fe auta ua o moli mai ia e lui tau ina i o tātou o langa o nei le tua mora na whina ngalo o le tau o le ngaruenga le na whai e Yesu i whine ia mau ai le ola whaamaoni le ola tau tua ia loa ai whaamaoni no langa au nei le tua ia loa ai sa vali rumo le tua vai iata ia na whaailoa e Yesu i whai mai ana e loa le mea leu te whai atua po ua e maua le ola e whaavau po ua po ua e tali tonu ai le mele whai atu ai whai veri whai upo i lusu ma le whānea whai mai ei o le atua le anganga lava ia o e tapua ia te ia e te tau o le tapua ia atu ia te ia i le anganga ma le whaamaoni ua whai mai le whawhine ia te ia ua o loa o le amali o mai le mesia o le ua ingoa i le keriso pe amali o mai o ia e whailoa mai mea uma ia te i mātou. A whaia la e le kalko mora whawhinga. Whai mai, ua o loa a maliu mai keriso. Nā te whailoa mai mea uma lava ia te i mātou. A whaia ina louto e tale tua Yesu. O au lava le nei, le tā te tala noa. O au lava le nei, o aise si e tito e si li atu ia hau o au le nei. Leo o tau atu ia te oe mea umalama. Leo o whaailoa atu ia te oe mea uma. O au lava le nei o le ke riso leo a fio mai. Leo o whaailoa atu ia te oe mea umalama. Mea umalama le te ola ai ma e iai le nei larulangi. Leo o whaailoa atu ia te oe. A whamelo Yesu alu ia tau atu. Tau atu ia. Whaailoa atu ia te ilatou o lewa ia le tangata wa whaailoa atu ia te oe mea umalama le ngata o lo soifua ia mai se fui o lo winga ma ua mi o lo whai lewa whaailoa atu e Yesu mea umalama e te tauna tātou o alo ese ai tauna tātou o ese mai ai e le te tauna tātou sawa wali ai ma tātou tuai ma whaia ia to e ngā tūlanga le manuia a mai se foi i o leo langa au no le tangata i a ola wha maoni ma ola wha maina ma le tua ma lona whina ngalo ia pasta ke ua malo o le ila wa kilo ia i le mele i le ngaruenga le whaia Yesu i le ba ma karangoanga ma le whawhine o le kau ma whaia Yesu e whaailoa i whawhine ia sala mō mai le anga sala le na ke whaia le pe o le karangoa sao ia Yesu
sa o lau kale le sa kangi o ai lima o kangi ngai ke o mo lai ko kasi le ki o le pe o le como fainga Yesu vai le langa langa pe o le sa mo foi e ao o nga uiaku o ia i Samaria mai lo le ala Yesu le fainga le al malanga mele fai o di uma e o fainga ku nga vai fai o le sa o kai fare le maru le dia fi marca ao kai mo bol nga su vai ale foi ela ko ku vai ele se ne su vai le ora fa Yesu fa ele sa ne su vai le ya la fa ku Yesu anga e lore vai o ke va ku ya ki o como que ele ko fi sa o vai ni ku vai fa mai la kala o feme ke mai e nga vai yo ala kala mo le ku por le malo le ia e pure yo ia nga wa mala fa fi makari komu ya Yesu inga wa ka wa nga me ye fa pe ngo ka fa makala ku ka u fa ala kele le mtau o le fa ola inga o le nga fa finge mai le sala le no fa o le muli lua le ma fa ka anga le fa a o ila na fa ola inga fa finge ye mala ku no ka o le ba ko ya le si me ma nga fa Yesu o le vai ni e ke ko sa ko ka ko vai a o le vai ke ko ya o e ke le ko fia i la kala mo fa le nganga Yesu la kala mo le vai fa le nganga po o como le malo le tua la kala mo fa le malo le tua Yesu i le fingi a wa a fa ola inga mai ia wa o fa le o le malo le fa e pas ya ko pa a o inga ka ko ta ma ia ni me no ia usa lo mana malama finge usa lo wa in lord finge no sele wa in lord finge a ma ia fe punga le ko kasi ngai fa me fisili la usa o ia ma le sile so faide me wa yo mai un so ia te ia fa pe mai rapi na ka mafa sa na ka mafa ai fa mai kala Yesu re fa mai ola o me ai ole o le faia le finalo le nga winga mai usa o le makwa mana ia kusa o le wa mai i Yesu le mele o le finga ngalo o lo kamali sa fa ka mo kala inga le ma ko a mai ale o fi au o malo ia fa penga nga le ala o fa mai da so se su mai ala su ala wa ia ka ma a mai su le ele ai o la me ai o le fa ia le o fi ngalo le nga mai no fa pe ale la so nga me se le fa finge se le ai ai le loa e se le mero wa ye nga ka inga Yesu ye ku sa wa fia Yesu lo wa kalia fa finge le ale o le ai se fia o le ai se fia wa kalia fa finge le ale ma nama o ka kom boy lord finge le wa finge ma nama le o le fa le ke biso fa mai wa ka la i kala mai na ngo mai ka ai o Yesu o le manga ia i o le menga fa mo ai o Yesu ke la ko ngof ale nga ngofo nga ia e wa so le nga e wa so nga ngof ai mai o fo malanga ai ava po wa i vo ka mo ngan pe ka mi ka we va pe ale finge ai o ia ai fa mai ka kai e me kala ka fa mai le ele nga ka ora mori ma no ma ko va ai le o nga le ma le ala le si me o ma ko kali kom so le me manga ia nga ku sa o le kala ino fe a o le malo ma le nga ka le fe a o le malo le tu be o nga ma finge o le finge le ku sa o le ngofo po li uli ile nga mele fai o le sau ia wa uli sau ia sau le se te me ko ile sau mo ku sau lai sau ai nga sau fa pa mai mi ka ko le fa ka le la mai fa pe le sau le mai ai le este mele
Yo le se leo vai ya ko poli ya. Lo se leo vai ya ko poli. Ya ingar vai ya ko poli. Ya estela me inga wala wa fa mala inga ya. Ne ila wole ko ila vai a voi o me le wa kala ide wole wa ese man me a wa le me va wa le fai me de manga o Yesu. Kala aku fe awal malu le tu ka wa kuina o mai yo ke viso le ka mai ka unga mai me mala vanga wow o le fa ola o ia amen usa e pe mo ile le chamanga mo le ko e le mai ne nga Hallelujah. Ola mai le ka ngau pa yo Kau ka waku le malo le tu ana ye le skanga le ko ngono ka finga luenga enga tali ko ngono ka ainga le o ye le le yo o ye le ka la inga le fi au le malo le tu man lama o le su te biso wa jo wa pe au ido lo o mai ka ngoanga le Yesu ma ale ala ko ala fa wa lo le balanga Yesu ngai ka lai e sa fa po ngal ni malo ye le ri ya ma ye le tu la le uta to ye ya bai e to tele sa Maria ile ai na fa tu ya te ia ono le upu al fine na ye fa ye tu ai fa ya tu o ne tau mai ia te au o mea umalama na o whaia. Wai lora waka wā. Le ua ko kele ia, ia ka ngaka wali diu ma whaatu tua i le tua whase furu mai ua o mai fo i tangata sa Maria ia te ia. Na lātou ai o mai lea ia te ia. Lātou tene nofo mai lātou. Ona no nofo ai lea o ia i lea mea i aso i lua ua tali wa tili ai ona to tele o e na whātua tua ia te ia ona lana wheta lainga mai wa ai lea le mani lua aso na ta au toi whao popo ia istangata toi whao popo ia intangata sa Maria wa tali tono mali diu i lea tua malana whao la tanga le ata fo i la lea i ta tauone na tātou ngā lue ma whaatino ia tele ni nganga e manu malo ina mo le tua malana tala leia le malo le tua wai fai po fasuta si ua na tili ai ona to tele o e na whaatu tua ia te ia ona o lana wheta lainga fa mai lora o tala tangata i mo fine ua fai atu fo i la tau i le fafine e leo no lau upu ua mātou whaatu tua ai nei ia te ia au ao i mātou lama ua mātou whaalongolongo ua mātou i loa foi e moni lama o le whaola le nei o le larolangi o le keriso lama praise God tusa o langa o langa kali koua i ai sa Maria lana lātou tali tonu i ai o le whaola le o le larolangi ai na ua whai e Yesu se whi auta ua Pio ina tu o toi whawhangu mai ai sa Maria le tali tonu i e te taunu tali tonu ina ua leo toi whai e Yesu le ngaruenga alofa le ngaruenga whaola i le whawhine lea o le anta hule me toi lua toi lor whawhine mo toi ala tu Pio toi whaalmano si au e fo i i tangata sa Maria ia sa pi sa tau whaawai mam au lea ngana leo le whi au le na tala noa i Yesu i whawhine pi o toi ratu la whawhine toi whaasalo di tono sa Maria o mai pe leo le ke riso e le na tātou whaatari lea la uo mai la u tali tonu o le aila o le ke riso a le na tātou whaatari leo o tali tonu ai sa Maria leo o tali tonu a tele tangata o tali tonu ai
O ai ese le talitonu ia, pe a whai ese se auna se va venga, e maiseo se perofeta, e whai se va venga, ai wa ai o le halo le tua le na whai le va venga ia ni le tina, e siri atu va venga na whai le halo le tua, na whai loa i le tina lea, le hata fo ila le ua peo susulu e toi tono o Samaria, ia ua peo tani tonu, ai wa ai le ufa me ua toa tele fo i tangata ua tani tonu ia te ia, ona o lana feta lainga, lea la o i loa i tangata Samaria, ma tali tonu ai, ia a lea o tangata u loa, i le mata o fie, ia ai maisole o le whaaona lava lea wha mai lau alato, wha mai alato i alato, wa lato i loa, o le whaaona lava lea, o le ke riso lava lea, lau alato tala noa i o lato, lau tau tala i o lato, mutu ma lato i loa, ia, o le whaaola lava leo le larolangi ia. E le aia sesi o le whaaola lava leo le larolangi ia. Lau o lātou loa, o lātou tali tonu ai ia. Ai na ua tala noa mai ma whaasonsolo mai lano le tātou polkalam ia. Ai wha mai Yesu, le whaiupuna 2 tolu, o ma vai a aso e lua, o tua ile e ia o le mea, ai maliwatu i Galileia, au au fetalai lama Yesu, e le mamalu se perfeta i lona lama nu, praise God, le au fetalai e wha Yesu, o vai a tūlua, e le mamalu a se perfeta i lona nu, se e saole, pia, ata e tono fofo e o e mama fofo e, ata halu fo i loka hua, e ka kere kai kai a funga ka vai tu e fa malu mai fo ita metrita ita e kala ngo mai e kala ngo nomo mai a fo ya ngi de fa pe mai a be mama ia ai se fo na ta fa long e pa ta alu fo ito no lo ka ita nuwa mata ai o ia pe ese na ta fa long pe ese fo ila ta ai to no lo ta nuwa pe le amana ia i fo ka ika a ta ua me ole o fa mai Yesu me fo le feta la Yesu fa mai tu uai wai le mamalu ai e lo nu e ta wa no to e fa au pena ngalu nga ta la i mana tala le Yesu o lon tama le na au ina mai e o i e fa i fina nga lo lon tama ia basta mo le uta tu mai la fasu lima ia okay ana le wo me ile lo ale e josi vai ia ma ia ole a foi ole na lenka mo Yesu te vine no mo me le uso e ala na ka o Yesu se le ole ko mo se e tahua ki le fo i vaenga lea nanga a le aisi koko e le aisi se lena e fa te ngā le fina ngalo le tua po ngā nuenga le tua le ngā ki iai a kako le koko e le aisi kako se lena a le ai fo i se ngā nuenga kako ke fo ia e le mauangi a nganga e fa te kai kasi le vaenga taua wana le kau ki lunga o po kalame ala ngā ringo o le TV le kau ki iai o le Kingdom Global TV. O le ana kako ke whasalala winga kuai le kala le lengi malo i ka ngaka umalava le whanonga. Awa le winga le o le malanga Yesu e alaina malanga i so se lau whamua po nisi o vaenga o Israel. O le malanga e mori mau le malo o longa ma. Ia ma le kala le tala le lei ia ke ia wa o Yesu o le whaiko koa le malo. O lea lana kari kongu ai fa finge Samaria e sao a o ke iso o e kari kongu ai maka Samaria ko kele o ka maka kongu fangu kua o Yesu o ke iso lea o ia o le faola le la langi lea lana fai lo Yesu le uso e kauma isi se amen a le ai se ngā ruenga e le isi se e fa penga fo ila le ngā ruenga le tua kako ke ngā ruenga e o kasi la le vai na ka o le ka ke no TV e o nga wenga la le TV o fa sala la wo ku ye o fa no no mai le kala le le ya Yesu ma longa ma o e le nga
mau ai leo nganga o ka ngaka pe a whaalongo o le winga fo le vai la wa whaaliliu o le upo le amen o le upo le o le vai yola le o afi ka fo le soifuanga a ele fai ka ua le upo le malo e ke le maua se vai e whaamalia i ngai no ngā lala po i whaafita ubi o ngi o langa ka po ke ia o le upo lawa le malo le tua o langa fionga pa ia o i ngā au mai ai le vai e fufo ai no fika o mako whale ia se koe so sangi ngana le ka ko o la le fast mo ia ba ngai ala wa le la u fa wa wa malanga i mai ka le le nga fia malanga i Yesu ia le nga fia afia i Samaria o ngai ia le me ka u la mo Yesu nga ke lo lu mai o ke lo mai o Yesu nga ke lo lu mai o ai le ba ka ia le la ngai lo le Yesu e fia afia Samaria ia le ka ka fa o la ngai or ka ngaka lava le ma ke mori mau ngā mua i longa mu ia ma koso mai ki le nganga i koko i mano le tu ia ma whakari komu o Yesu o le ke liso lava le lewa fio fio wala nga le aka ma waka ngaka i sara e le i or kai mea fio mai ia le lau malanga lo i runga i kanila ia ma whakamu ia te ma nganga i nga fia ia malanga Yesu i runga i kanila ia le ngā laku loa ile mo mole sa li wele le vai ave ma wai ia o no winga la ka mo kana ia o le piko mu po le mu ka le na ko ku vai e su ia malanga kula la ile ia ba o ma le ba se ko fa o mo wale le ko ke le na ku ta bas sai ma ia le o se roa na ku i kangai ne melenga li wele le vai mali waina le ala fa wa kula i kan ya usala o fa longo kala ka o iskanga ka sa mai i le mele ye ka usaminga o leva me iskanga sa o iskanga ka ia fia go Yesu a uskanga ngai doa o sa ia i o ka usaminga le se le melenga sa fa i lenga li wele na le vai ave ma waina na mangai ngai fo mai ngai le ko ngai mai mai longa kali mai o fa longo ye ko inga wa o mari mai Yesu mai kai ai kala ya o nga sa wai le o ia ke ia fa konga ya Yesu se mari mai ora maria o le mene wa ku marka malo ale o la ku fa konga ye Yesu e maliu mai se la se fa malo ro nga ke i fari ya o nga ka inga nga o ko inga le o mai Yesu e se pe fenga e maliu mai ya se o lo wa ka ko ya o le oki mele amen o le maria la ye le mia e fa ke le fa mai Yesu alu malolo amen alu malolo kali ele ai ma se upo e kasi ma ko kali ko inga ala alu na ngalu ko inga ngalu ma so sa wa me ngala ku kaui o mai ko ri o me vesi de po wa mai de ele ala ka o mai lai ko ri le ai a ke wa ai ko inga de ai na ke ni ko wa le fia fina no fa ko Yesu ke alu malolo wa kali le aranga alu ko inga makari kong kali kong o me sa fa alongo ye Yesu le li hunga ye Yesu o vai me ave magoina ma fa alongo i kala ango Yesu le fa pe o inga ole au kango ka o ma fa ngai mene ngang sa wi le ko inga sa wi fa konga ye Yesu nga sa fa konga ye Yesu e maliu mai se fa malo lolo nga kali no fali wele o lu makule ile menga nga na sawe fo ile kai ko silau na saula kai ko silau ile sa fa ko nga ye Yesu e maliu le fale se fa ile nga au ai na o sa fe kalinga ku so la sa mo nga kali ko al ka maro le la sa se maliu mai ai Yesu se ko o kali ile fale ko ya o le o ki le ya le nga
Mole ngalu ama ngalu sko inga sa vali alu fali si mounting opo malu lore mai le no akali ai ke wo aku fe kau i manga o ngala mai ai fe sili ku i ni ana ngakali ku i ai fe sili de kaimi por ara kaimi nga malu lo ile akali amen Ore ka pare waru fa umaya I ka ko ma yer ko e ka ko aso subai me kamali I wai Hello, ni chacho o ye mo chacho ba ye to fo ya pe ya le ngani el chamaya ngani mana o miele mana le fa malo lo ngai mentali ya mana o bie ya fi o tu yesu le pena le tai volelo to se la wa le ko mai yesu ia la ta la wala tu wa e fa mai tai to se la wa tau wa o la feta langa fa mai tai to se la wa o fo yo tai yo le tau wa o la upu fo ye fa longo fo ye ni tanga mala fa mai tai yo le au to se la wa tau o la feta langa e malo ro e mai pena fu ila le hata le tate wa ia te fu ya ana o le ngani la tamale le ngani e maliu mai Yesu maliu mai Yesu e fa malo lo na tali ya a fa tu Yesu alu malo lo tali ya le sau lo le wa pe ona e tala fu I mai wa sau le tama fe tau ma le au ma na au al tali al kama wa mai le tali ya lau malolo lau na faafio lolo na malolo la le taimi ya o le tu la le fia le sofitu o le taua wa e fo le taua le sofitu le sofitu le pe o le foi mai na malolo le sofitu Peska pe o le taua fo ile o le tava ai tu ye o le o nga luanga mamana le sisi ese e pe e fa mata mai ale amatanga le vai so se ia malo lo le fitua pe o le hata fo ina le tate va ai tu i fo le sona na fa ta mu o le fa malo longa ale Yesu le tali na fa ta mu o le so fitua pe fo ila le tate va ai fo I mo tanto va ai le tau o le tangata tangtongu mamatau le tua o le ana le fatu tua le tama ana taua nau le tama Yesu a mea la te ola te oa te tome le marorolo ni tali ava ina na fai atu au Yesu alu ula malolo alu malolo o le tangata o tali tonu tali tonu le feta lainga le tangata le tua feta lainga o feta lai tua ile ia Yesu lawa wala ngona wana ilole le ya o fata muko Yesu lona mana on fa mai na fa wana tawa na o tama la te o ma Yesu aya le tasi ale le feta lainga Yesu fa mai Yesu haru maloro o tali tu ale tama ai fe loa I mana o na leo mai fe siria tu ia o le talia o malolo fa fe lolo na malolo na malolo ile so fitu praise God le ata fu ila le tatu te loa ya le so se mea ya fio ya Yesu pe ko sa no so ngai se o dia o le no mana ila tatu te ilo ala o si la fia le Yesu e mea la iluma tu le na salva linga malana tala inga o nei no le leia mea o malanga le ha te no foi ngata ma fa fita o dia wai lo le leia Yesu le fa fita o dia o le au ia mea o malala au ia mo sila fia le leia Yesu e o fo la
ai mai ma whaamalo ma venga e whaia Iesu wa. Sila fia le leia Iesu le me whaia le ma venga ma me e whaamalo lo ai i tangata e mana o mia le fisosoani a le tā ua e mua na tala noa Iesu i le upu wa, tala noa Iesu i le upu wa, ma whaai loa atu le upu wa, ma tā lai atu le tala leio le malolo ta maa. Ia, io la te rete tal no atu pasta e ia fiafi fa solo mai loma fa o molta to ta upu per ne yene fia pe io le va venga luna lua le fa i Yesu de lona va venga ne fa i kan lei i kan lei malo fa so a fiafi ma sa lo le uka ko i fa i uma io o mai na le fa su ko nga ila lo le limas full farm o fa malo le o kanaka le I o le au nga fo I e fenga wenga ko mo malo o le official name ya ele kuspa ia pala ni le el fa upunga e lus e limas full nga fa ia ko Yesu anu lo o kali o fa me lo fa upunga le ua kali ko le tangata ile upu na feta la Yesu ya te ia ona alu ai le o ia ma me o kali kongu le upu mo vai ko Yesu e alu malo kali aka ko kilo na il vai na le e ese kako pevo kako ko kala me kushanga wenga o le kushanga wenga le fa nga ile o apostolo vai mai ia le o apostolo ile suafa Yesu e malo lo ile suafa Yesu alu e fa porque mo a o I e feka lai ku sa o Yesu o malo lama o Yesu lama Yesu ese maenga ye dua pe ka ko ile kusinga ko ai fa mainga fo la wa poskolo ya mai so kusinga yo no feka lai ku sa o Yesu ile o ngale anu la wa malo o sa ngo le ka malo la ka kongo malo ai fe kaui manga o yo fe sili lo ia o le ale ku waso usa le fesili o le ale kaimi nga malo lo e langa lai lo le leia ka malo le kaimi nga fai ko Yesu ya ki e fai mai kala au ongo po le ku waso e fiku o le ku waso e fiku o le kasi nga leu o le ku waso e fiku o le kaimi nga fai utai pe o nga fai ku mo o se fulu o le omo le uli le waki fai uka ia a se fulu nga i kaimi ka ko a le kaini le fa malo lo ile ka ringi le o le kangaka le o le fiku ia le kasi ngai le u ia ka ko ma ka ia o mo so lo ma fiku ha le piko I luma le o mo so mo le fiku ia le waki fa I kai o le fiku nga ia o le fiku nga ai kai a kasi ngai le u ka ko io le u di foi le malo lo fa malo lo ile ma le e me wa lo ka malo o ka ko mo fa ma o le kai mi ko wala nga fika lai mai Yesu ya ke o ke saura o malo lo kai e mo le pa mama fa le ka o le fa ja o ifia io le lua ile va venga ku mu I e ka ne ka lai o ka nga o mi le foi ku ko le io le home town o Yesu o I ka panao ya anga le le tu mi fia fa e so nga wa ka o mal ya fa fo le fia o mal ka ko ora so fo sa me le fia mo le fo fo nie ia e ka como ile male lo sua fo Yesu amen ia e ka como ile mana o sua fo Yesu o le kele io pese le o ke kulkuria o ke fa longo o ke fa longo the power of the name of Jesus Christ hallelujah hallelujah ya pasa ku ka fa marosi era uma maka ya mai moa Como ia le au haleluya o mai au a mano si aku le su mai fai au me upo le tu ni fia ia o fa malo si al ni fia o e mai moa mai haleluya pe o sa moa su mai fai au ele ai lava se suafa e sili suafa le suafa Yesu ke wiso e malo lo ale ma o suafa Yesu ke wiso solo ele ke mungi o suafa foi le e ke
Sao ai ni malo le tu. Amen. Ang whaafonga mai ngia fiafi sa moa. A whai wo e mai. Kalikongu per kalikongu. Ka malo le ngaru e Yesu i lunga kali. Haleluya. Ai ai so mai ngia fiafi. So manga onga. Ora mako so ngia. E de ai se meo ia ki mako. Ai mako ki kui ngaku i le tua o le pule au meo malawa. O ia olo ia sosia marka mao aina. A whai o e whaalu sasi ngia fiafi lau whiwhiringa. O leo e whaalongo le upo le malo. O le upo le malo, le upo e whaasau loko mai o e mai whainga kāma. O lo e kaua venga. Nea kako uma ngai le pōri uri sa i le loloko le angsa. A o i le suafa lea inga ua mako. Malama ma mako ka lia Yesu ke viso e le mali i ma whaola i o mako ka ngaka. Maila i o Paulo wa ma vae me wai. Ai whafua winga me uma. O ni ngai fwoi la fia whira sa whalungo mai. Ki ngā ka mako ki kalo aku. E le ai lava se kasi suafa o ro mako kalkalai. O le suafa lea o Yesu ke wisu. O le ali o le ola. A whaila o e ma. Ia na kui ngā kule sunga. Ia kuafi e whai se kalo le wha malolonga. Whai fwoi e kele ka lia Yesu. E me mali im whaola i luola. Ia na kalo sunga e le whai au ia. Kui maunga. Kalo whaukanga. Koe whaafou le lo mafukanga mele li. Wa ngau Yesu la warkar. Ia kako kui ngā kuri. Au anga le tua mo kako kausanga. Ia le tua le tula fiafia le ua e whaafonga mai. Amen. Ka manu sia te fo i man whala i au tu sunga mi fiau nei fiafi pe au tātou whala ngongo whale upo le tua. Ia e leo ia mātou se tali. O le atua lo ia le tali o mea uma. Haleluya. Le tua o ia le tali o mea uma. Vai vai fo le tala noa Yesu, saluanga Yesu i whawhini savaria. Alo e tau atu. Alo e hai loa atu. Le ata fo i lea mātou tu. Nau mai ai ma mātou mai se i mātou tuwha atu. Mātou fo i se whamanu si au i lo so i fua mo tātou ola o au nei le tua. E le ia se si tātou te o aina Yesu a tātou te maua le tātou. A whai fo i lai te litania Yesu e le mari o whaola i lo so i fua mo tātou ola. E le o iai mātou se tali o Yesu o lo iai le tali. O ia na te tali lou mana onga. A Yesu mana onga ni sau te litalia Yesu e le mari o whaola ne e lo iai mātou le tali. O lo iai Yesu le tali. A whai la o iai tātou o whatasi maunu mo le tua. E te talo. Ia whateitai mai upo le talo nea fiafi. Ia tu ina tuailo tangata mo tātou tangata. Tātou te talia Yesu e le mari o whaola i o tātou oranga. Tātou te maua le ola e whaavau. Le tuae lo mātou tamā. Whawhitai lau upu le nei pō. O whaalongo lau upu e whetalai mai lau loto. Le tuae o au le tangata na sala. Whamangalo mai a te au. Whamamā mai a te au le tangata le anga ma le lea. O foina atu lo ola mo oe tamā. Le tuae le ase ngā ruenga o te au ngā ai mo lau ngā ruenga. Ia whaia lo whina ngalo. Aua ne whaia lo loto. Whawhitai lau upu le nei pō o whaalongo ai. Whai le ma mea soa ma lia i lo loto. O te whai tau ma au nai pēr mo oe. Au maua le ola ma le malosi. Whawhitai ta mā. Whawhitai a nganga pa ia i lau upu le nei pō. Whawhitai Yesu. Amen and amen. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Father. Ya, leo e whaafonga. Hallelujah. Fiafi. Amen. O Yesu ana whai tamā loa ko tamā lea.
Anu ola lo tali nei fo matau momori e pule nei fiafi. O le suafo Yesu. Wa o ia na sau no tu sa ola mo tama. A le suafo o Yesu. O ia ilo mano. E fa di nei tua ma tali tolu Yesu. Wafo Yesu. E malo no ai so ma. Mama jo te talo le nei fiafi. O ise tasi o fa no mai o ia se ngase. O ai tu ai ngase. Hallelujah. Pe fai ngasta, pe fai mofie, pe tau au ina fia. A be ese le le ai se me fai ngata ya Yesu. Le mana o suafo o Yesu. Fa tongu ina i mai o lo fa na o lo mai mo mai tu ina tu ya o lo suafo Yesu o lo ia le mana. O lo suafa Yesu o lo ia le ola. Awa o lo suafa e to tuli uma ia o tuli vai. E o lava i le li o le larolangi e sola ese le mana ma le manosu o lo suafa Yesu. O lo ia le mana e malo lo ai la ufaina. Pa te tai Yesu i le mana o lo suafa. Wa malo lo ai la ufaina. Tu ai lo suafa Yesu. Dai la ufa mano longa io. Thank you, Jesus. Mawatu ya te oilo bi. Hallelujah. Ono lo lava sua fa bene Yesu. Thank you, Father. Amen. Hallelujah. Pastor Thomas. That of Hallelujah, Jesus. Maya vi ia lava oe ni ia. Hallelujah. Thank you, Father. O umane ngā ruenga i Hallelujah, mātou Jesus. e mātou tu ngā atu ngā ruenga e ngā kupa ia so dia. O aise sa talo le tua i le tale i le ofu atu o lona ola i ati oe le tutama. Mātou te talo i e lofania pui me e lapea. Hallelujah. Sau ina lona tino i le mana na toto o Yesu Kristo. Ia mātou whafta i atu ngā pa ia ona o lo mātou tamai. Mai lava le amatanga se i o le ni whai unga tamai. O le vi inga whai whamanuia mai oe le ni afiafi. Iau au na ni atua o le a ngai mai fo i le atua i tongo le ni potu tama awan i mamae lau whamunga le atua. Anga le wharusa ia mai ka wale li po le atua i le whainga o po kalami tama i le poto man marama fio mai se lau whamaro no. O iatu ia te oe vi inga ona o Yesu. Amen. Amen. Ja. Ja. Ele tual nei tu na fiafa mi foi la man bai. E tato te foi foi na yaso. E foi a uso la so mai ma a wau ni para il suo Yesu. Ben. Ben ya fatu.